Trend Alert ku Tessa Peters. Koralishon direkto entre ta bunita i ta saludabel. Nan ta bai en realidat man den man. I awor aki ku tantu diferente fenomeno pa lokual ta atakenan kontra bo salud, ta bon pa sa eksaktamente kiko abo por hasi pa tin e kuestion tiki den bo mesun man. E lucha pa ta saludabel ta konosé teritorio difísil ora e plaga di dengue i chikungunya ta ataká un komunidat. Dolornan insoportabel den joint i malestar general por dura innesesariamente largo, segun eksperto di Janis Nutrition Center. Ami tin un tempo caba ta dunando hende e colodial silver, awor ki nan tin un otro liposomal silver cu ta un especie full nobo cu ta basa riba colodial mes pero cu E tin golden seal aden, e tin oregano oil aden, anto esei ta bai directamente, nan ta yam'e liposomal ku ta e tecnologia ku ta hasi ku bo ta pone bou bo lenga i bou bo tin un slagader, e ta pas'é via slagader, kurason, den sanger direct i e ta intracelular, ke mester drenta den e sèl mes ku ta afektá. Na Janis Nutrition nan ta rekomendá e produkto pa su resultadonan garantisá. Si nan tin resien e síntomanan, e ora ei den bintikuater ora lo e kòrt'é. Si ta despues a wòrdu diskubrí, despues di un siman, kisas e e dolornan ku bo ta haña di kurpa no ta bai mesora, lo e bai si. Pero loke ta efekto di e enfermedat mes, lo e kòrt'é hopi lihé. Kende loke ta e parti di grip, e keintura, e otro partinan, esei lo e kòrta den ménos di bintikuater ora. I p'e jointnan? Mi ta usando pa un tempu kaba e MSM. MSM ta algo completamente natural pa dolor. Mi mes a experienci'e y mi ta duna hende pa hopi tempo caba. Na un dosis di seis pa dies capsula pa dia, lo e corta e dolor di esey of mas dolor cu esey mes el a haci caba. Sigur un solucion hopi mas saludabel mirando e alternativa pa locual ta maneho di dolor cu por causa sangramento interno. Colloidal silver en realidad tin un cantidad di uso cual ta haci'e importante pa tin den kas. Esun ku tin hopi aña kaba nos ta pasa dor di dje. Bo por tin infekshon den horea, den dos biaha poni den horea un seis shete druppel laga un binti minüt, bo por konta ku den tres ora dolor di horea a bai. Bo por tir'é den bo nanish dirèkt si bo tin sinus òf rekout ku ta molostea bo den dianan di grip, e ta kòrta direktamente e área ku bo pon'é. Bo por tin infekshon den bo wowo, Tambe lo hasié heridanan i por duna testimonio di hende diabétiko ku tabata e skedje pa kita pia awe tene. I e vershon pa chupa ta efikas den deshasí di dolor di karganta. Beyesa.